Shawng ningnan Karai Kasang a chyeju hpe na chye shakawn ai, yen na jinghku gaw, wa hpung gaw, sa du let Karai Kasang a mungga hpe machyan na hkawhkam wu majaw, Karai Kasang a chyeju hpe na chye shakawn ai. Ra na shaga mi gaw, lakang daw le nga ai, hkau wa ni gaw a le nga na shaga ai. Amyu gaw Karen re, kawa lahkawng amyu re, ngai hpe shachyen ya mu re. Tsawra ai Wa Karai Kasang, nang a chyeju san san na majaw, na hta na nsin dat lai lu na, jahpawt kalang n du dat lu ai, jahpawt ningnan hta bai du dat lu na, hkawhkam jaw majaw chyeju dum ai. Karai Kasang Wa e, nang wa gaw chyoi pra san seng ai Karai Kasang rai nga ai. Karai Kasang hpang hte nawku daw jau na ni gaw, chyoi pra san seng ai ni tai na, nang wa sharin ai. Karai Kasang Wa e, anhte nang wa sharin hta sat shabat re ai masha ni e, Karai Kasang Wa e, nang wa anhte hpe hkap la ya rit, dai ni nang wa hpang hte anhte ni nawku daw jau ai mungga hpe Karai Kasang hkap la ya rit, ahkying ten hta Karai Kasang a mungga hpe anhte ni dan hkap la na re, Karai Kasang a mungga gaw grai sung na majaw, anhte a bawlung anhte a chyam n chye na, n chye hkrum hkrum ta ai, Karai Kasang a chyoi pra wenyi anhte hte rau rai ya rit, chye na hkrum hkrum lu na matu, Karai Kasang anhte hpe Yesu mying hta, Amen. Dai ni na mungga ga baw gaw, Karai mungga sharin hkam la ai hpung jawng ngu ai ga baw hte n dum jaw lu re. 1 Petru laika daw ba 2, daw ji 3 hte 5 hti na ai. Ma chyangai zawn, dai hkye hkrang la ai chyeju hta kaba wa lu myit ga, kunghpan ai hte jet ai jinghku hpe myit marin nga mu. Anhte yawng hte anhte a kashu kasha gaw, tinang a kahpu kanau, nkau hku byin kaw nga ai ni a akyang lailen hpe grai yu la ai ni rai nga ai. Dai ni, laban nhtoi, laban nawku shara ngu gaw, ma ni hpe anhte Karai Kasang hpang hte woi shachyen ya ai shara ngu re. Dai ni ma ni a wenyi galu kaba ringhkying dan da wa na, grai ahkyak ai nawku daw shara re. Dai ni na laban grai ahkyak ai re. Hpa majaw laban hpung jawng ndai gaw grai ahkyak ai ta? Nambat langai hku na gaw, Karai Kasang a mungga hpe hkaja ai hte Karai Kasang hpe chye na matu rai nga ai. Dai majaw, asak prat hta ahkyak hte htum ai gaw Karai Kasang hpe chye na matu re. Karai Kasang hpe chye na matu, Karai Kasang a mungga a marang e chye na matu grai ahkyak ai. Dai majaw, Karai Kasang a mungga gaw anhte a asak hkrung lam hta grai ahkyak ai. Anhte a Karai Kasang a mungga gaw asak a hka hkawk ngu re. Dai majaw, anhte a kashu kasha ni gaw ndai asak hka hkawk rai nga ai chyum mungga hpe myit kraw lawang hta hkap la na matu grai ahkyak ai. Ma ni hpe nga chyu jaw ai zawn, jet ai nga chyu jaw na matu grai ahkyak ai. Anhte kanu a chyu gaw grai kaja ai nga na anhte yawng chye ai, dai hte maren, Karai Kasang a mungga gaw jet ai chyu rai nga ai. Dai majaw gaw, jet ai Karai Kasang a mungga hte asak hkrung na matu grai ahkyak ai. 119 lam na shakawn kungdawn 105 hpe hti na nngai. Na a mungga nye a lagaw a pyengdin hte, nye a hkrunlam nhtoi rai nga ai. Dai ni, Sunday school sharin ya ai sara sarama ni gaw, ma ni Karai Kasang hpe chye wa lu na matu sharin ya ai ni re. Ma ni a asak prat hta grai ahkyak ai lam hpe sharin ya nga ai rai nga ai. Dai majaw, hpung jawng ngu gaw, ma ni a matu grai ahkyak ai re. Karai Kasang gaw gara zawn re Karai Kasang re. Shanhte a asak prat hta, Madu Yesu ngu gaw kadai re? mung chye wa lu na matu, ndai hpung chyawm gaw grai ahkyak ai. Gara hku na Karai Kasang hpe nawku daw jau na, gara hku na Karai Kasang hte mahkum mara na asak hkrung na, ndai ni sharin wa ai lam hta hpung chyawm gaw grai ahkyak wa ai mu lu ai. Anhte Hpung Sang mungga rai nga ai George Washington hpa baw tsun ai ta? Karai Kasang hte chyum mungga n lawm yang, mungkan hpe daw jau ai hku, jaw ai hku hkang lu na n mai byin ai. America kaw hkang lai wa ai hpung sang hkang, George Washington gaw dai hku tsun nga ai. Anhte Yawshu a asak hkrun hpe yu shaloi hpa baw mu lu ta? Shi Hkanan mung de shang wa na, shi hkrai hkrit ai, shi sa mu sai, wora ni grai n-gun ja ai, grai byin ai. Rai timung, shi a secret awng dang ai lam hpa baw rai ta? Karai Kasang a mungga hpe hti ru yu ai, dai lam re. Dai majaw, Yawshu laika 8 shagan 2 hte, Karai Kasang a mungga hti ru yu yang, nanhte ngu ai kaw du lu na mara ai. Dai ni, kashu kasha ni Karai Kasang a mungga hpe hti ru yu na asak hkrung yang, rawt lu kaba wa na ni re, anhte myit mang ai de awng dang wa na lam re. Dai majaw, hpung chyawm gaw Karai Kasang a mungga hpe shamachying ya nga ai shara re. Ma ni, Karai Kasang a mungga hpang gara na matu rai shak ai. Lang lang anhte alu hpung kaw gaw, chyum mungga, nawku jawng de ma ni la sa na matu anhte n chye sharin ai. Anhte kaba wa de du hkra, nawku jawng sa yang, hymn book la sa na matu grai chye sharin ya. Dai ni na hkying ten hta anhte ma ni nawku jawng sa yang, Chyum laika hpung chye la sa hkra, anhte sharin ya ra ai. Dai majaw, anhte ndai hpung chyawm gaw Karai Kasang hpe shachyen ya ai, Karai Kasang hpe chye wa na matu shachyen ya ai shara re, shanhte a asak hkrun hta grai ahkyak ai lam re. Nambat lahkawng kaw na n-gun jaw mu gaw, akyang lailen hpe sharin ya ai shara mung rai nga ai. Chyum mungga yawng gaw, anhte a akyang lailen hpe sharin ya ai lam rai nga ai. 2 Timohti laika daw 3, 16 hpe hti yu ai. Anhte Kachin Chyum laika gaw 3:17 re. Karai Kasang e shung ya ai Chyum laika shagu gaw sharin shaga ya ai, daru sharin chye ai, nye shadu lu ai hte dinghpring ai lam hta sharin achyin ya na matu akyu taw nga ai. Karai Kasang a mungga gaw akyang lailen hpe galai shai sharin nga ai mungga rai nga ai. Dai ni nang ngai a akyang lailen galai shai na matu gaw, Karai Kasang a mungga gaw grai ahkyak ai. Tam na langai hte bung nga ai. Dai ni ma ni a asak hkrun galai shai na matu gaw, Karai Kasang a mungga gaw ahkyak ai hpe mu lu nga ai. Dai hta e, shanhte a asak hkrun dai ni mungkan ga ntsa hta sa nga sa pra na asak lu na matu gaw, kanu kawa hpe hkungga lara ra ai lam e, Chyum mungga sharin da ai. Jaw Jau laika daw ba 19 daw 3, nanhte hkum shagu tinang a kanu kawa hpe hkungga lara lu na myit dai. Hkungga lara di yang gaw, mungkan ga ntsa nga yang gaw, asak lu ai ngu ai hpe, ma ni hpe kaji taw nna, Satan Yesu kaw sharin ya ai. Dai ni anhte mungkan ga ntsa hta asak hkrung na matu gaw, Karai Kasang hpe hkungga la langai, hkawng gaw kanu yan kawa hpe hkungga la ra ai hkawng, dai re hpe anhte Chyum mungga hta mu lu ai. Dai majaw ma ni, kanu yan kawa ni, sa kaba ni hpe chye hkungga nna, mungkan ga ntsa hta asak galu let nga pra sa wa lu na matu gaw, hpung chyawm grai ahkyak ai. Dai majaw gaw, ma ni e nanhte a kanu yan kawa hpe, hkungga lara di mu, anhte kaji ten hta e, yawng sharin hkam la ai. Dai gaw anhte a kaba wa ai hkying ten du hkra, rai timung, anhte naw matsing nga ai. Dai gaw anhte kaji ten hta, Sunday school gaw sara sara num ni sharin ya lai wa ai. Anhte a wenyi lam hpe shachyen ya ai. Majaw, Sunday school sharin ya sara sara num ni mung grai ahkyak ai. Ma ni a hkye hkrang la ai lam hpe sharin achyin ya ai. Rai manu dan ai asak hkrung lam hta sharin ya ai sara sara mu ni rai nga ai. Anhte kaba wa ten du hkra, lamu ga hpe lung kaw lawm hkra sharin ya ai. Gara hku na sha kaba ni hpe hkungga la ra ra, masha ni hte gara hku na kanawn mazum ra, shinggyim masha re majaw, masha kaba ni hte kanawn ai shaloi manu chye dan hkra sharin ya ai. Luka laika daw ba 6, 31 hpe, ngai, masha ni nanhte hpe hkan galaw na, nanhte sawk myit dai hte maren, nanhte mung dai zawn anhte hpe hkan galaw mu. Treat other the way you want to be treated, nga i. The golden rule rai nga, hkying mi ga hkan hpe sharin ya. Masha ni nanhte hpe hkan galaw na, nanhte sawk myit ai hte maren, nanhte hpe hkan galaw nga mu. Ma ni hpe kaji ten kaw na ndai zawn ni sharin ya. Rai nna, masha ni hpe chye tsawra na matu, Karai Kasang hpe chye tsawra na matu, sharin ya nga ai. Yawhan laika daw ba 15, 12 hpe yu ai. Ngai nanhte hpe tsawra made ai zawn, nanhte shada da tsawra nga mu. Karai Kasang gaw nkau mi hpe sha tsawra ai n rai i, Karai Kasang gaw yawng hpe tsawra ai. Dai zawn, anhte ma ni mung, Karai Kasang a mungga ndai zawn rai ni sharin achyin hkam la wa yang, Karai Kasang gaw yawng hpe tsawra ai, nkau mi hpe sha tsawra ai n re ai ngu hpe shanhte a myit hkawm ai hta, chye na hkawn hkrang mat ai shaloi, Karai Kasang kaw na sa wa ai tsawra myit hte sha law law hpe daw jau wa ai kashu kasha ni rai wa nga ai. Daw jau ai lam hta, tengman ra nna daw jau chye ai ma ni tai wa ai. Madu Yesu Hkristu a daw jau ai kyang ai ni hpe sharin achyin hkam la wa ai. Mungga hte maren shanhte lu kaba wa ai. Dai majaw anhte hkum jawng gaw akyang ai ni galai shai na matu sharin ya ai sara ni rai nga ai. Tsun nna, Karai Kasang a Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga hpe sakse hkam ai ni mung, dai shangun nga ai. Dai hpe n-gun chyawm yu re, hkum jawng gaw, Karai Kasang a kabu gara shiga hkaw tsun sakse hkam wa chye na matu sharin ya shara rai nga ai. Luka laika daw ba 4, 16 hpe ai. Shaloi shi nga kaba wa ai Nazaret mare de du wa ai. Shi a htum hte maren laban nhtoi e dai tara jawng hta shi shang wa ai rai nna, laika hti na rawt wu ai. Dai tara jawng mung gaw Yuda myu hta grai ahkyak ai hpe mu lu ai. Dai majaw gaw, ndai tara jawng gaw Karai Kasang hpe nawku daw jau na, Karai Kasang a lam sharin achyin hkam la na shara mung rai nga ai. Dai majaw gaw, Yuda masha ni gaw, shanhte a shinggan hta, shinggan de du mat wa rai timung, ndai tara jawng hpe grai shagreng ai. Dai majaw, shanhte gaw htinggaw shi ram nga yang gaw, tara jawng nga ai. Dai ni anhte maigan na wa nga, anhte Wunpawng masha ni, masha htinggaw shi ram nga hte anhte nawku hpung nga ai, dai hku rai nga ai. Dai majaw gaw, rai ngu ningbaw ni gaw, ndai sara rabi ni hpe Chyum laika hti na matu galaw ai, dai tara jawng mung galaw ai. Dai hte maren, Madu Yesu Hkristu mung tara jawng sa shaloi, ya Chyum laika hti shaloi, shi gaw, dai na ya anhte laika hti na rawt wu ai, ya Chyum laika hti. Madu Yesu Hkristu gaw kaji ten hta i, nawku jawng de sa wa hkying ten hta ndai Chyum mungga hti na matu rawt ai, kasa Pawlu mung dai hku galaw ai. Karai Kasang a mungga hpe shanhte ni ji ten kaw na sharin achyin hkam la ai. Dai ni hku na majaw, hkum jawng gaw mungga chye hkam wa hkra shakung ya ai shara re. Dai ni anhte nang kaw nga ai kashu kasha ni, Karai Kasang a kabu gara shiga hkaw tsun sakse tai wa chye hkra sharin ya ai shara hkum jawng rai nga ai. Anhte ndai Indian na Jinghpaw Bawng buga hpung rawt galu kaba wa hkra, woi galaw na mung, ndai hkum jawng ma ni rai nga ai. Ndai Indian na Jinghpaw Bawng buga hpung kaw na sasana galaw wa na mung, ndai kashu kasha ni rai nga ai. Ndai buga hpung kaw na masha law law hpe sasana galaw ai, buga hpung tai wa na re. Dai ni anhte praise and worship galaw ai, anhte myit hta hkam sha ai, hkawn hkawn ai, tema ni a ntsa hta Karai Kasang hte ram jai lang na, kabu hkam sha ai, ni mi du na wa na hkying ten hta, anhte a kashu kasha ni gaw, kabu hpung sara ni tai wa ni, ndai kaw na pru wa na re. Mungkan hpe daw jau na ni ndai kaw na pru wa na re. Karai Kasang a hkye hkrang la ai lam hpe hkaw su sakse hkam wa na rai ma na rai nga ai. Dai majaw, mungga chyu hpe galoi mung chyu let asak hkrung na matu rai ahkyak ai. Dai ni, anhte hpung jawm asak nhtoi hta, sharin ra ai sara sarama ni hpe mung anhte ni hkru hpyi ya ga, anhte kaw na grai ahkyak ai shara kaw nga let, ma ni a hkye hkrang la ai asak lam hte seng nna, sharin ra ai sara sarama ni re, anhte ma ni hpe mung kanu shadan ga, ma ni Karai Kasang a mungga hte rawt lu kaba wa ai, mungkan hpe daw jau ai ma, tai na matu ahkyak ai. Madu Yesu Hkristu a kabu gara shiga hkaw tsun sakse ai ma ni tai na matu ahkyak ai. Madu Yesu Hkristu ma ni hpe kata mara na shaman ya zawn, anhte galoi mung ma ni hpe du hpyi ya ga, shaman ya ga. Ndai anhte ndin na, bawng bawng, buga hpung gaw shang lawm nga ma ni yawng a wenyi rawt lu kaba wa na hta, anhte kanu kawa ni yawng a lit re. Nang na anhte gaw lit gaw, sara sara num ni, Sunday school sara sara num ni hpe sha lit jaw ai, dai hku nngai tai ai. Dai hku sha lit jaw yang, wenyi hkraw wa ai. Anhte yawng gaw hkinjawng re, Karai Kasang kaw na atsam lu ai, wenyi shaman chyeju hkam la lu ai, Karai Kasang kaw na hkam la lu ai shaman chyeju hte anhte ma ni hpe daw jau ga, anhte buga hpung hpe sharawt ga, Karai Kasang kaw na hkam la lu ai atsam hte anhte n jai lang yang, wenyi hkraw ai buga hpung tai wa ai. Karai Kasang kaw na hkam la lu ai wenyi kumhpaw kumhpa hpe anhte jai lang let, ma ni a wenyi lam lu kaba wa na lam hta anhte yawng hkam lawm ga, mungga chyu hpe galoi mung chyu hpe lu kaba mi shingkang da wa ga ngu na, hte mi hte n-gun jaw lu hpe law, ntsa.